Nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũweta mĩvango ya kũatĩanĩa kũvetanga CEO wa IEBC Marjan Hussein Marjan. Gavana Wavinya Ndeti kũkũlya ngwatanĩo na ndĩni kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu Masakũ. President Ruto kũweta vai mũndũ ũtonya kũlikĩlĩla ndũũ yake na andũ ma Mount Kenya. Na mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũĩ kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvalũka maũndũnĩ ma kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nũkũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, tũendee kwosa maũsũngĩo na maũtũmani. Tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka wa kwenda kyama kya ODM kĩkwatĩanĩe na ngalĩko ya ũlei nĩ kana kwosa ũsumbĩ wa 2027. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 33915 na mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwathuthie atongoi ma kuma kĩĩmanĩ kana Mount Kenya maikatĩswe nĩ ũtongoi ũla wĩvo, ĩtina wa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwoneka kũnewa ĩtĩsya ĩtina wa kũomboangĩwa viasala syake. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Murang'a maineenea maũndũ ala mekũmbĩlĩte kĩsio kĩu mevo ma ũtongoi, Kalonzo nĩwaweta kana amũika ma Gen Z ala mathiwe na kũaĩwa maandamanonĩ mayĩsa kũlwa, na kana nĩmekũendeea kũmantha aki, aitangaasa mĩvango ya kũkwatĩanĩa kũleana na nzama ya IEBC na kwenda kũvetangwa kwa CEO Marjan Hussein Marjan. Mwaka mweũ no kũtwambĩĩsya vilingi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathana kana nũkũtwaĩĩsya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa Marjan Hussein Marjan tawe CEO wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ayasya kana Marjan nde na ũtonyi wa kũtwaĩĩsya ũsakũani mwĩthĩanu. We are going to tell them, mtu anaitwa Marjan hawezi kukubaliwa kusimamia the next election. Aende. Aende asiende? Hivi asikie, aende asiende Marjan? Hata kabla sisi kufika huko tupate ameenda. Wangapi anasema tupate ameenda huyo? And then we tell the new commission, nyinyi wenyewe, you have a destiny with Kenyans. Either you are going to go the way, na Wakenya wanaomba sana. Wakenya, they are very prayerful. Akumbuka huyo rais hayuko alisema he was prayed into office. He's going to be prayed out of office. It has actually already happened. And this commission will be also prayed out. Mimi na Raila tulikuwa kila Jumanne tunaenda Anniversary Towers. Kila Jumanne kusalimia, na wakati huo alikuwa commissioner, alikuwa, no, sio Chebukati, ule mwingine. Isaac Hassan. Isaac Hassan tulimsalimu mpaka akatimuliwa mbio. We are going to start Wednesday. Tutaenda tusalimie IEBC. Aineena ĩvindanĩ yĩla ĩkomanĩte na atongoi kuma Murang'a, Kalonzo nĩwasya kana ngalĩko ya ũlei ta yĩyũmbanĩtye kũthũkũma na kyama na atongoi ma ODM kwosa ũtongoi ũsakũaninĩ tũendete wa mwaka wa 2027. Wale walikuwa wakiita Raila mtu wa vitendawili, mganga, mchawi, hawa wana common vision kweli? Kwa hivyo they want to discuss. And the last time I checked, ingawaje DAP walikuwa wamepeana resolution na kutoka Azimio, Wiper Patriotic Front, we didn't do it. Because we knew kwamba tumekuwa na Raila miaka 15. Kama wao wanaona after all that we did to make our late brother president of the Republic of Kenya, wakiona yule alimnyima Raila, hiyo nafasi, their party leader, if indeed they believe in the vision of Raila Odinga, then the first point of call should be united opposition. Na sisi tuko tayari, tuko tayari kama ndugu yangu amesema, tuko tayari, tuko tayari tukae na Doctor Oburu, na kina Sifuna hawa, and everybody else. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwaumanĩa kũthĩnw'a kwa atongoi ma ũlei aineenea kĩko kĩla kĩnamũkĩtĩkĩie ngavana wa Kiambu, Kĩmani Wamatangi, kya kũomboewa maviasala make. Eugene Wamalwa, na ũla atianĩte na Kalonzo Musyoka ũmbanonĩ ũũ, aikũlya ekali ma kĩĩmanĩ maikatate kũtelemw'a. Matisho haya, mtu akitofautiana na William Ruto, is like, sasa tutaonana. Wamatangi ndio huyo, aibu. In order to awe avinywe mpaka akubali. Na watu wa mlima, sababu tuko tunaongea na professionals, viongozi kutoka mlima huu, msiuziwe uoga. Hamnunui uoga? Wangapi wanaambia Zakayo hatununui uoga? Hebu nione. Si ninyi ni watoto wa Mau Mau? Mau Mau angekuwa waoga, huyu mbeberu angetoka Kenya kweli? Mimi nimeona huyu jamaa, yani, anaanza sasa kupumbaza watu. Yani, Ruto akiangalia watu anafikiria wote ni wajinga. Ati anaangalia huyu Kalonzo Wamalwa, ati hawa watu hawana akili. Eh? Alafu, akikuja huku, kama leo ako Nyeri, anajipendekeza kwa watu wa Nyeri. Anaanza kuambia vile hao ni waungwana, vile anawapenda. Miaka 4, Kasongo alikuwa amesahau mlima. Kweli si kweli? Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaelesya kana silikalĩ ya Masakũ nĩkũendeea kũthũkũma kwa vakuvĩ na atongoi ma kĩndĩni nĩ kana kwĩkĩĩthya kana nĩkwĩthĩwa na ũthũkũmi mwaĩlu na ũtongoi kwa andũ ma Masakũ. Aineena ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩnene kya mboya kĩla kyatwaiwe kanisanĩ wa GCC Masakũ, Wavinya nĩwaendeea kũkũlya ene nthĩ onthe na atongoi ma kĩndĩni kũendeea na kũmavoya atongoi ma nthĩ ya Kenya ala asakũe. Daniel Mwongela na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ ndaneenea vaa kanisanĩ wa Kababu, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea ũthũkũma kwa vakuvĩ na atongoi ma kĩndĩni. O ĩngĩ ndakũlya atongoi aa maendee kũũngama na kũvoyea atongoi onthe ala asakũe, na ĩngĩ kũvoyea o na mbaĩ ya Mũkamba. Any clever leader, mtu ako na akili timamu, atakaa karibu na watu wa Mungu. Even the kings, the kings that did well in the Bible, always consulted the men of God. The government is also working with church leaders in various levels, from cabinets, hospital boards, and committees in the villages. Sisi tumeanza kufanya kazi na nyinyi. Kuna wale wamewekwa kwa boards za hospitali za wapi, which I'll be commissioning them next week. It will never be the same again. Tushirikiane kwa maombi, tunaelewana? Tusitingishwe. Wĩ ĩvindanĩ yu nĩwatũmĩa mwanya ũũ kũelesya mawalany'o me kĩvathũkany'o ma maendeeo ala maendee na kwĩkwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma Masakũ, ũkalĩkonĩ wa malelũ, kĩsomo, o ũndũ ũmwe na kũtw'ĩka amwaitũ na amũika. Through God's grace, I have developed Machakos County in the last 3 years. I've tried. I've tried, especially in the hospitals, the level 2, the level 3s, level 4s, and level 5s, and now we are building our level 6, which is Muhimbili Referral Speciality Hospital. It is on the second floor at the city. We will not be sending our people to Kenyatta National Hospital. Our people will be treated here. Matuu is also being converted in the next one month to level 5 with all the equipment so that we can separate the lower and the upper and the lower. Men and women, are reporting tomorrow, 1,500 young men who are going to be taught artisan course. Is it dressmaking, hairdressing, plumbing, electrical? They are reporting tomorrow. So on Monday, they are reporting on Monday. Wale wa MYS, 1,500. 3,000 will report in February for driving, digital training, and boda boda licenses. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa GCC, kuma vaa kanisanĩ wa kwa Kababu, kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana vai mũndũ ũtonya kũlikĩlĩĩla ndũũ yake na andũ ma ĩlembeta ya Mount Kenya. Aiweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũendany'a ĩmwe na ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ kĩmaendeeo. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ yĩĩ kũya Sagana nĩ kauntinĩ ya Nyeri, Ruto nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ kana nũkũkwatĩanĩa na atongoi kuma Mount Kenya na Kenya yonthe, aikũlya ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya ndũũ yoo na serikali. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kũya Sagana kauntinĩ ya Nyeri, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana vai mũndũ o na ũmwe ũtonya kũaa kana kũlikĩlĩĩla ndũũ yake na andũ ma ĩlembeta ĩĩ ya kĩĩmanĩ, aimatha ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ kũendany'a ĩmwe nzikayonĩ sya maendeeo. Ati mtu akuje hapo aseme, "Oh, Kasongo, one term must go," ati ndio urafiki yetu iharibike? Hiyo ni kuota ndoto ya mchana. Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Mimi siwachani na nyinyi. Muanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mjipange. Nyinyi mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja. Ĩngĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na kwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatany'a atongoi onthe ma kuma ĩlembeta ĩĩ ya kĩĩmanĩ na kũneena na wasya ũmwe. Nitaunganisha hawa viongozi wote na nitaunganisha taifa lote la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tumekubaliana? Tuendelee pamoja, si ndio? Nyinyi mtachunga chama hapa Nyeri? Mtaweka chama imara hapa Nyeri? Ndio tuunganishe na Wakenya wale wengine wote. Hebu nione wale wanasema tutajenga chama hapa Nyeri. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwamenda ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na siasa sya kĩmbaĩ na kũsakũa atongoi kumana na ũthũkũmi woo. Tulianza kuzima ukabila wapi? Si nyinyi watu wa mlima ndio mlituanzishia kuzima ukabila? Mkanipigia kura? Ama namna gani? Sasa mnataka turudi kwa ukabila ama tuende mbele kuunganisha Kenya? Si tunaenda mbele kuunganisha Kenya? Yes, you voted for me not because of tribe. You voted for me because of the plan and because we had an agenda. Ile kitu mtakuja kuniuliza, si ndio? 2027. Ile kitu mtakuja kuniuliza, tulikupatia kazi. Wapi report card? Si nimetoa report card hapa ya half term. Mimi niko na report card ya next year. Na ndio nimesema kila kiongozi achaguliwe, sio kwa sura, sio kwa matusi, sio kwa vitimbi, achaguliwe kwa kazi amefanya. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Amũika kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, nongi kwĩkĩa mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi nyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte wa 2027, Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ ũmwe wa amũika kuma Ũkamba, Mwandu Rejoice Mũtheu. Mũtheu nĩwakũlya atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na ala maumĩte Ũkamba kũeka kũtindĩa kũkusya Akamba kũlika silikalĩnĩ ĩla ũkũweta ta ĩemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ. Mwaka mweũ na maũvoo. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya kĩũteti na ene nthĩ kuma kaũntinĩ ya Lamu nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa oyu mĩtũkĩ wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua wa kũweta kana ivĩla syĩ kĩvathũkany'o kaũntinĩ ĩsu ĩkoswa nĩ atongoi ala maketha maũngamĩte na kyama kyu kya DCP, maiweta kana Gachagua nĩwaĩlĩte kwoswa matambya ma kĩ-mĩao nĩ nzama ya kũĩkĩĩthya ũu ya NCIC. Atongoi aa maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e nĩ seneta mwoloote kauntinĩ ya Lamu na kyama kya Wiper, Shakila Abdalla, nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa Rigathi Gachagua, maiweta ta ũtaĩlĩte na ũvanĩte kũanĩa mbaĩ ila syĩkalaa Lamu. Kama wao wamefika Singapore, kama yule mtoto wao alivyowaambia huko kwao Murang'a, sisi tunawauliza, mwataka kutupeleka wapi Palestina? Twataka jibu Gachagua. Kwa hivyo, ikiwa Gachagua anajihisi yeye kwamba anaweza kuwa kiongozi kupeleka hii nchi kwa misingi anayofikiria ya kikabila na kishareholder, tunamwambia arudi akawe DC, ile kazi ndio inamfaa. Hawezi kazi ya kupeleka nchi. Ni huyu huyu Gachagua aliyekuwa akizungumza kuwa Kenya kila mtu ana kwao, na Lamu sisi ni kwetu. Lamu ni kwetu, na sisi tuna haki ya uongozi wa Lamu kuliko wengine, lakini mtu huchaguliwa kwa sifa zake. Kwa hivyo tunamwambia Gachagua ni lazima kwanza aombe msamaha kwa semi hizi za chuki na mambo ambayo anataka kutuletea pale Lamu. Nĩmakũweta kana ene nthĩ ma Lamu mena ũtonyi na ũĩ wa kwĩsakũĩa ndongoi sya wendi woo, na kana ve ona makavila angĩ maingĩ mekalaa kauntinĩ ĩsu maimwenda Rigathi kwĩtya ũekeo nĩ kumana na ũneeni ũsu wake. Mimi sikumjua Gachagua na wala sitaki kumjua. Mimi ninafuata haki. Nilimsapoti Gachagua Senate kwa sababu niliona hana haki ya kuwa impeached. Na leo mimi ninamkaranga Gachagua, ninaona nina haki because you know what? My people, our community, our unity as Lamu is more important than the party. Kisha wakasema, huyu Yonda asiokuwa na adabu na heshima asema kuwa Lamu County ni moja katika county ya mlima Kenya. Kwa hivyo na sisi tutamwambia kuwa Mungu akitujalia hai na uzima, naambia jamii yangu, mukate kura kwa wingi, na baada ya kukata kura tupige kwa wingi na tusigawanywe, sababu itakuwa sababu ya hawa kutugawanya. Kwa hivyo nawaambia jamii yangu, tuwe makini sana, tena tuwe ni makini sana. Nĩmakũlya nzama ya kũete wĩw'ano NCIC kũmosea matambya Gachagua nĩ kumana na ũneeni ũũ na ũla ũvanĩte kũete ithokoo vala yu mamakũlya ene nthĩ kwosa kura kwa wingĩ nĩ kana ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027 makavikĩa kũmũsonokya Gachagua. Ulivyosema two term, na kama ulivyofukuzwa Murang'a, twataka umwambie Gachagua kwamba usituharibie Lamu yetu, sisi tuko na watu wa Lamu kwa jumla. Humiliation that you faced in the by-election at the hands of broad-based government led by His Excellency Doctor William Samoei Ruto is a precursor to what awaits you in the forthcoming polls 2027. Wanati wa Lamu hawana kaunti nyingine isipokuwa kaunti ya Lamu peke yake, na hii imelindwa na imehifadhiwa kikatiba. Kwa hivyo tunataka Mheshimiwa Gachagua atambue kwamba sisi tumeunda serikali yetu tukitambua kwamba wanati wa Lamu wana nafasi ya kujitawala katika kaunti yao ya Lamu, na si yeye kutuletea watu wengine kutaka kututawala kinyume na matakwa ya katiba. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu make Angelina Mose nĩmo matũnenge ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Ĩndĩ ũtambĩte kunda kĩw'ũ, amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana we nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa Kalonzo Musyoka wa kwenda kyama kya ODM kĩkwatĩanĩe na ũlei nĩ kana kwosa ũsumbĩ 2027. Ũmwe akasya mũtongoi TV, Doctor Kalonzo nowe ũtonya kwĩnũkya Ruto 2027 nũndũ ena ũtũĩka wa ũtongoi. For example, aĩ vice president, minister, na nowe ũtũmĩawa kũete mũuo nthĩ sya nza. Ũsu nĩ woni wa Peter Mboya kuma Kalongo kũya Kĩlungu. Ũngĩ akasya, aiee, vai maana ma ODM malike opposition nũndũ vai kĩndũ masiĩĩe kũvĩta kwa Kalonzo, na kwoou ti lasima malike. Nĩ Fidelis Mwendwa kuma Kyamavwĩ Ngolunĩ. Ũngĩ akasya nĩvaĩle makwatane nĩ kana mose ũsumbĩ 2027. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũtaminĩte maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, tũkwĩtha twĩsisya maũtũmani ala ũkwĩtha ũtũmĩte kana mawoni ala ũkwĩtha umĩtye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109000, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmandĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President ũla ũtwĩe vo, Yoweri Kaguta Museveni, nĩwe wasinda ĩngĩ kwa tamu wa mũonza ta President wa nthĩ ya Uganda, ĩtina wa kũkwata kura milioni 7.9, ila nĩ kĩlungu kya 71.65 ĩũlũ wa ĩana. Museveni asumbĩkĩte Uganda kwa myaka 40 na yu etongosya ĩngĩ kwa myaka 5 nginya mwaka wa 2031. Museveni oosie ũtongoi wa Uganda kuma mwakanĩ wa 1986 nginya kwĩ ũmũnthĩ. Votes in the election and the votes cast in his favor being more than 50% of the valid votes cast at the election, the Commission hereby declares the elected president, declares candidate Yoweri Tibuhaburwa Museveni, Tibuhaburwa Kaguta Museveni. Votes scored by each candidate. Bulira Frank Kabinga, his total votes amount to 0.41%. Kasibante Robert, 0.30%. Kyagulanyi Ssentamu Robert, 24.72%. Mabirizi Joseph, 0.21%. Mugisha Gregory Muntu Oyera, 0.53%. Munyagwa Mubarak Serunga, 0.29%. Nandala Mafabi James Nathan, 1.88%. Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, 71.65%. Mũndũũme mũkũũ wa katĩkatĩ, ũla nĩ kondakta wa ĩloli ya kũkua mavia, nĩwatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na akua kauta ma ngalĩ mũthemba wa matatũ ya akua 14, vala angĩ 11 masembw'a sivitalĩnĩ wa Kangundo kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ. Ĩtina wa ũkũnwa mbanganĩ ya lelũ vakuvĩ na soko wa Kĩsũkĩonĩ kũya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩanana na ngũsĩ ya itho nĩ kana ĩloli yĩu yaasya nzĩa kavindanĩ kala yĩatĩanĩte na matatũ ĩsu syelekele sokonĩ wa Tala, ĩla yakongwa na kũsukumĩĩwa kĩthekanĩ. Ndeleva wa ĩloli yĩu aiwetwa kwĩtha asemba na aĩa mũmbĩnĩ vala mwĩĩ wa mũndũũme ũsu woswa nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Syĩtwa nĩtawa Telesia wa Wili kuma Matuu ma Mwĩĩtu. Vala twĩũmbanĩte no kwondũ wa ũmwe waitũ, mũtũtia Peter, ũla nĩ mwini ũmwe wa kwaya, ũla ũnavikĩie kũkwata mbanga. Na twĩ vau nĩtwakwata livoti ya kana aini amwe twĩ namo tũinaa namo nĩmakwata mbanga kuma mũsyĩnĩ ũsu matheete. Na yu twĩkũlya, lelũ wa kuma Kĩsũkĩonĩ mbaka Matuu ma Mwĩĩtu kũka ũvika kwa Movat, lelũ ũsu nĩ mũthũku mũno. Na nĩ mũtheke vyũ, tafadhali twĩ o vu nĩ kenda mũvikĩe na kũtũseũvĩsya lelũ ũsu. Ũthenthangw'e. O nakwa nĩsĩle vaa nĩkuĩte syĩndũ syakwa na mota nĩw'aa wia. Kwoou twĩ o vu. Ta silikalĩ yaitũ na mũnene waitũ ũvikĩe na nĩtakwĩkaĩla wĩ vala ũĩ. Kwa masyĩtwa nĩ Joseph Kioko, Village Administrator, Matuu Sub Location. Kwĩ ũmũnthĩ nĩmbakũsĩwa mbanga ĩte nzeo kĩsionĩ kya Matuu, lelũnĩ wa kuma Matuu kũthi Kĩsũkĩonĩ, vala nĩvaĩkĩĩthw'a mũndũ ũmwe ũla ũkũwetekana kana nĩwe ĩ makanga wa Nissan, ĩla yĩkuĩte andũ maumĩte Poleni vandũ kĩsionĩ kya Matuu, vala yakongelwa ĩtina nĩ loli yĩumĩte ũkua mavia ngalĩko sya Kyelenĩ, yalea mbuleki. Na nĩtĩũkũlya, lelũ ũsu nĩ mũtheke? Silikalĩ, ketha nĩvatonyeka, yũkethanthasye lelũ ũsu, na nengĩ namo atwai ma ngalĩ, tĩimakũlye mateleva ayuma athi vandũ, aĩkĩĩthye ngalĩ yake kana yĩna syĩndũ syonthe, nĩwaĩkĩĩthye kana nĩ nzeo, nũndũ mũndũ ũsu watiwa nĩ thayũ nĩwethaũmĩa naĩ, na nengĩ nĩtĩasya nĩ pole kwa famĩlĩ yoo na andũ moo mose ũkiakisyo, nũndũ nĩtĩsĩ tĩkathi na nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũi nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa ĩte kũatĩĩa wĩananu nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩsomo, na mũno ĩsesonĩ ya kũmaandĩka alimũ, na ĩngĩ nthĩnĩ wa kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte amanyĩw'a ma grade 10. Aneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya kũnengane mbasi ya sukulunĩ wa Ĩmĩlinĩ Secondary School, Mbũi nĩwĩsĩ kana masukulu maingĩ ta mena ũnyivu wa alimũ, na kwĩ ona isio ingĩ ite na mathĩna ta aya, ũla nĩ wonany'o wa kwĩthĩwa vate na wĩananu wa kũandĩkwa kwa alimũ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Robert Mbũi avikĩte sukulunĩ ũyũ wa Ĩmĩlinĩ aweta kana vai na wĩananu nthĩnĩ wa ũandĩkani wa nzama ya TSC, na masukulu aingĩ mai na alimũ, ĩla ngalĩkonĩ ingĩ alimũ meanĩte, na vai vata silikalĩ ĩkaendeea na ũvathũla isio imwe na kwĩvinyĩĩa ngalĩkonĩ ya masomo. Kuna area zingine Kenya hii, sababu nataka kuongea mambo ya katiba na usawa. Iko area Kenya hii, shule ambayo iko na walimu wametosha mpaka wamepita, lakini hapa kwetu tunalilia walimu. Mimi nataka kuambia serikali, tafadhali, Ministry of Education, when you are deploying teachers to schools, pigeni hesabu, muangalie zile shule ziko na watoto wengi na madarasa mengi, muwapatie walimu wa kutosha. Kwa sababu kuna areas Kenya hii, there are certain areas in this country, hakuna question yoyote ambayo inaulizwa mbunge kuhusu walimu. Lakini mimi nikitembea Kathiani, karibu shule zangu zote, kila mahali, lazima mwalimu aniambie, "Oh, mheshimiwa, walimu hawatoshi." Tunataka usawa ama hatutaki usawa? Ĩngĩ aikosoa vanene ũandĩkĩthya wa syana nthĩnĩ wa Grade 10 ĩla waweta kana vai na wĩananu na asyai maendee na ũvinyĩĩka mĩsyĩnĩ, kwĩthĩwa amanyĩw'a maumĩtĩte masukulu me kũasa na masukulu ala me mĩsyĩnĩ kana me isionĩ sya ndũanĩ kũkosa amanyĩw'a. Aikũlya silikalĩ kũkunĩkĩla mũvango ũyũ nesa ũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmakwata kĩsomo mateũvinyĩĩka. Nĩvatonyeka ũkauma vaa ũkasomea kaunti itatũ kuma vaa, na mũyĩnũkaa kĩla mũthenya. So hii placement ya Grade 10 imetuangusha kabisa. I want to tell you father, if you do your investigation utapata hata saa hii kuna wazazi wengi wako hapa wako na Grade 10 na hawajui watoto watasomea wapi. Ĩndĩ asyai nĩw'o kana ti w'o? Kwa sababu tuliambiwa ati Grade 10 itapatikana kwa kompyuta. Ile ile kompyuta tu inafanyanga uchaguzi. Hiyo kompyuta imechanganyikiwa. Ile ile kompyuta tu inafanyanga mambo ya SHA. Hiyo kompyuta imechanganyikiwa. Watoto wamekuwa placed mahali hawawezi somea. I was to start the bursary program, father, on Monday. Lakini wale watu nimeongea nao wengi wananiambia, "Mheshimiwa, bado hatujapata barua." I am forced to postpone mambo ya kupeana bursary. Lakini shida sana sio kompyuta, ni wale wanaandikisha vitu kwa kompyuta. Ndio kwa maana mimi niko hapa nasema hii serikali na kompyuta zao ni one. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ongela kana no nginya atongoi methĩwe na wĩthĩanu vate kũsisya maũndũ ma maendeeo ngalĩkonĩ yoo na kũlilikana ene nthĩ onthe ma Kenya. Kenya inahitaji kiongozi yule ambaye anajua kitu inaitwa usawa. Kiongozi yule haangalii tumbo yake. Kiongozi yule haangalii kwake. Kiongozi yule haangalii barabara ya kwake. Kiongozi yule anaangalia mabarabara ya Wakenya wote. Tumesikia juzi ati ule wetu anaitwa Kalonzo anasemekana yeye hakuangalia masilahi yake. Mimi nataka kutangaza, kiongozi tunataka Kenya hii ni kiongozi kama Kalonzo Musyoka. Kiongozi ambaye hataangalia barabara ya kwake Sekuru peke yake, yule ataangalia hata barabara ya hapa kwangu, si ni kweli? Kiongozi ambaye ataangalia kama ni masomo ya bure, apatie watoto wote. Na kũnengane ndaĩa vate kũtũmĩa ndeto sya kĩvũthya kana numangano ĩla maendeesya maũndũ ma kĩũteti. Tumetukanwa. Na tunatukanwa na viongozi. Wakati kiongozi anachukua mic kama hii na anasema kina Mbui hawana akili, anasema kina Mbui hawana mipango, anasema kina Mbui hawajiwezi, unasahau sio Mbui umetukana, ni watu wa Emilini na watu wa Kathiani wale walichagua Mbui. Because wangechagua mjinga kama wao si wajinga. Kwa hivyo wakati mnatutukana, na sana sana mnatukana kiongozi wetu Kalonzo, mnatuambia sisi wote jamii ya Mkamba sisi ni nini? Lakini sisi tumeambia Kalonzo usijibu. 2027 ni next year. Ĩndĩ Ngai ko no mũseo. Aĩ no mwaka ũũ tũkĩte. 2027, twĩ kyalĩ kwĩ kwalĩ. Ala makasũngĩa kwa niaba ya Kalonzo kambuni. Kuma Kathiani kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwanake ũmwe na ũla nĩ ndiwa kuma ndũanĩ ya Ĩuanĩ wodinĩ ya Kĩtete Kĩsaũ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, na ũla ũneekie mũtiani wa KJSEA na etwa sukulu wa imwana wa Saint Stephen, ũla wĩ makutano ma Kyomvi, no ũendee na kwĩkaĩla kana nũendee kwĩkala mũsyĩ ĩtina wa mũsyai wake ũla wasyaiwe na mamutha me mwanya kwĩthĩwa ate na ũtonyi wa kana wa kũkĩla kũthi kũmantha fees. Mwanake ũyũ nũkũelesya kwĩthĩwa e na mea ma kũsoma na vala ũkwĩkaĩla silikalĩ vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũthi sukulu nĩ kana akavikĩĩe kumya inyia wake na ala masyaanĩw'e thĩnanĩ. Titus Makau na maũvoo. Benson Matu Nthenge, na ũla ũnakwatie poindi 58 na kwĩtwa sukulunĩ wa imwana wa Saint Stephen, na ũla waĩlĩte kũlika sukulunĩ ũũ matukũ 14 mweinĩ ũũ wa mbee, nĩwaelesya mea make ma kũsoma, aielesya kana e na ndoto ya kũtw'ĩka mũtaalamu wa maũndũ ma ũĩmi, na vala ndoto yake ĩendee kwĩthĩwa yĩo ndoto, ĩtina wa mũsyai wake kwĩthĩwa ate na ũtonyi wa kũmũtwaa sukulunĩ ũũ nũndũ wa kwĩthĩwa asyaiwe na mamutha me mwanya, na vala ũtatonya kũkĩla na kũthi kũmũmanthĩa. Naekie mũtiani wakwa wa KPSEA, neetwa sukulu ũla wĩ Makutano ma Kyumbi, wĩtwa Saint Stephen Boys. Ndinavikia kũi sukulunĩ ũsu nũndũ mũsyai wakwa ndanaĩ na school fees. Kwoou nĩmũkũlya ene nthĩ na silikalĩ mavikie kũndetheesya nĩkenda nĩthi sukulu. Namina sukulu, ndoto yakwa nĩ kũtw'ĩka agricultural engineer. O na ũu wĩ o vo, nyinya wa Matu nũkũelesya kana nyũmba ĩla makomaa, makomaa na wia maikĩa kũtumbwa nĩyo, aielesya kana nĩmanyamaa mũno yĩla kwaua, nĩkwĩthĩwa nĩyuasya, vamwe namo kwĩthĩwa mauĩaa nza, na vala ũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũseũvya vandũ va kũkoma. Ũla watũmanthĩaa vamwe na syana, Ngai nĩwamwosie. Na o na nyũmba ĩla tũkomaa, tũkomaa tuĩĩwe. Ĩla kwooka mbua, tũkitaa ũtea kĩw'ũ nyũmba. O na kasũmba kala tũkomaa, tũkomaa twĩtũĩĩe kaikesa ũtũtuma. Ndi na ũtonyi wa ũyũmantha visi nũndũ wa thĩna ũla nĩ naw'o wa maaũ. Nĩngũkũlya silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau mũndetheesye vandũ ndonya kũkoma na mwana wakwa aithi sukulu. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma ndũanĩ ya Ĩuanĩ ĩla yĩ sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo twĩkĩa ngilĩlo maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3. Sharon Ndinda nũandethesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla.